Maredde hita sian buku edde nomor 430 sia ayat sada tabba opat. Alidongan sai tangihon hata pula-pulon sian bata amata nasun gugu itontong unang mahamu mabiar udongan ipehamu alani sailang pahisan rohado tondimu atong ramarendehita lau mamuji Tuhani tapasere marohata lau manggolong hatai unang mahamu mabiar udongan ipehamu alani sailang pagisa rohado tondimu. Hatani debata nagaberuhu di ngolu baru di bagasan minggutta sadarion imana tersurat di Markus 10 ayat 43 saha 45. Songonon ma hatani debata. Alai unang masongoni anggo dihamu manangise hamu nagyo sangap imagabe pangoloi di donganna jala manangise hamu nanaing perjolo imagabe naposo ni dongammu saluhukna ainang anak ni jolmaipe idada asa diuloi halak ibana ubahen naro ibana do balik pangoloi dalam mangalehon hosana bahet tobus ni natorop jolma mengoni mahatani debata atong rak mangidogogo mahita tutuhatta debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tuhatami amin. Tagbigema edi pujian sian kor ama.
Marede hita sian nomor 227 et sada dohot 2. Jesus moluni toniku odo hakoru sakit gobriona madiriku rodina salah kaki Lamakas mapatuduhon duawon aku kopi asaiku halunguton mot maau dilakuni. Tahatidakkon ma hapursiaut tai songon na hinatidakkon nidongata sa hapursiaut di portibion rak madok mahita au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan namano palangi dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanan itu buhon misi Maria naga begabia siatot di porbadia andorak suabuhuan ido tuhata nama naon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetarpajal doi bana di hau pinor silang jala tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon nama naik tu surgo lahu hundul samun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simay bana pay mamulak sugo tutanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot hasan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu do sugo daging ni halak na mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabigema de pujian sian kor pepe. Tabigema titing namasa dihita di bagasan mingguan. Salam. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, tabegema tikting namasa di huriata di bagasan mingguon. Naparjolo, sumbangan bunga langgatan manang bunga altar. Songon na taida di meja langgatanon, tajalodo sumbangan bunga langgatan di hari Minggu sadarion, ima na dipasahat punguan ni ina Naomi garejata. Maulia tema di punguan ina Naomi naung pasahaton bunga altar. Sai dipasu-pasu tuhata maganup ina Naomi. Napaduahon sidang umum jemaat. Tapuji ma tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai ala nunga tapatupa jala denggando mardalan sidang umum jemaat na di hari Minggu nasalpu 24 Agustus 2025. Di Jalo Jalanunga ditolopi sidang umum jemaat do rencana program pakobasion nalaho patupaun nisude pengurus harian Majelis Jemaat GKP Padang Bulan mulai sian bulan Agustus sahatu bulan Desember di tahun 2025 on. Saya anggiat ma di lehon debata bisuk dohot gogo tusude pengurus harian Majelis Jemaat ngalaho patupahon sude kegiatan program di tahun 2025 on jala marsangap ma goarni debata. Na patoluhon
retreat pembekalan pembinaan majelis jemaat dan penatua dan keluarga. Di hari Jumat 5 September 2025, mulai pukul siawip sahatu pukul 10 pitu wib, maringanan di Bukit Doa Sola Gracia, Jalan Jamin Ginting, kilometer 22 Bintang Meriah, Pancur Batu. Patu paundo retreat pembekalan pembinaan majelis jemaat dohot situa dohot keluarga marojahan tutema diperlengkapi untuk membangun tubuh Kristus dan menggelorakan spiritual panggilan dalam melayani. Upangi dohami do tangiang sian sude ruasni huriata asamarhite ritriton lam marhirasni rohama sude majelis dohot situa laho mangulahon tohonanna dohot panjauan nabe asamar sadani roha mangula di bagasan dame nasian Tuhani. Namangihut warta parhepengon. Nunga di parade bendahara barita parhepengon ringat tu padaraman dohot balanjo siganup minggu sian tanggal 23 Agustus sahat tu 20 sia Agustus. Ruasni huria nanaing manjaha barita parhepengoni boido mangalap sian meja di pitu masuk ni garejata. Namangihut muse sektor namar tugas tu ulaon ibadah minggu. Mauliate ma pinasahat tu sude ruasni huria sian sektor sada satu sektor 10 tolu tu seksi paropuan dohot tu sude iana konami PPG KPI nama kobasi di sude sesi ibadah ganup minggu mulai sian awal bulan Juli sahat tu sadarion jalan nunga mardalan dohot denggan. Saya toktong rap marsyurupan mahita tujuan nyarion marlasni roha mangula di sude pelaksanaan sesi ibadah ganup hari minggu. Aka sektor na bertugas tu ibadah minggu naro 5 tanggal 7 September sektor 10 dohot PPG KPI di ibadah minggu manogot. Sektor 10 sada dohot PPG KPI di ibadah minggu Arian, sektor 12 dohot PPG KPI di ibadah minggu Botari, sektor 10 tolu dohot PPG KPI di ibadah minggu Bodari Manang Borngin. Songonima tikting ni huriata di bagasan samingguon, laho manomu-nomu hatani debata, marende mahita sian buku ende nomor 250 onom, ayat sada sahatu ayat tolu. Yesus Kristus Hido Raja binabakit ni amana manggonggomi sasude manggonggomi sasude jala masa jol maut tu ibana domar Tuhan marhato poton nabi marhato poton nabi antau suruh-suruhana kumali yang halang sana pasangapun rajai pasangapun rajai nadigit yang marhuaso harajao naritano mangoloi hati kai mangoloi hati kai debata dosa sadasa olan Yesus do dosa anak tua manai anak tua manai nasomeret habang sana somarujung dongon
Damai ni di batana sumurung sian saluhud na harohaun. Imana mangaramuti hati-hati dohod pikiran munang. Di bagansan Kristus Jesus Tuhan tang. Amin. Oras madihitang saluhud nang. Uriang nahinahulungan di bagansan Tuhan ta Jesus Kristus. Hatani di batang natolhas di tunga-tungan ni para saurata di bagansan mingguon ima natara surat di Heber bidu 10 tulung mamuka may siya na ayat pitu sahan rudi ayat na pasapulu pituhon asa hujaha di hitan saluhut nam rap may hitan pay huti-huton sam diinganata ganup marsada-sada dohot ordolan Jesus dong uluan nasitong ingot tamu mang akan na manguluho kamu napabuahon hatan ni mata Tuhamu ujung ni pardalanan nasida ma bere kamu jalatiru kamu maha porsion nasida ya Jesus Kristus songonido natuari songoni sadarion laos ido rodi saliling-liling na unang maulo hamu elaw-elaw ni puda na puda na ragam jalan lain ay patu do marhiti-hiti asni roha gabi tugu roha dada marhiti-hiti parpanganon na sumarguna diakka na mga radutisa. Adong dorihitang langgatan dada marhuanso mga tosyani akka na marhalado diudung-udungi. Alay di balian ni para sauranido ditutung sibuk ni akka durbiang dung dibuan situa ni malim muda rito bagasan bilot na badia ala ni dosa. Songanido ng Jesus dibalian ni harbanganido ibana marsitaonon. Jala di parbadiay bangsui marhiti-hiti mudar na sadiri. Dibahini tadapoton maibana tu balian ni rasaurani. Mamorsam haliaon nay. Ay dangadong dihita di son hutanahot. Alay diluluirohanta do narusugut. Marhiti-hiti iba na matapilihon toktong tu di bata. Pilihan pusi-pusian. Ima parbuen ni bibir. Akan na marhatopot to guarna. Alay unang malupa hamu mabay na dinggan dohot mangulahon ang siniroha ay di halomohod debatado akapilian na songoning tangihog kamu ma akan na manguluhog kamu jala uloy hamu manasida ay nasida do madjagay to dimuna laos nasida do maralus sugot naing mamarlas ni roha na sida dising unang mardonghan huy-huy ay dang ulimunay idong sahat ni padohan ni damang dohod na inang nahinahulungan di bagansan Tuhan ta Jesus Kristus kata ni di mata na mamagkulingi hitang dito nga tungan ni para sa oranta di bagansan Arianon madog Jesus do uluan na sitong totu sahali buhay doon gabi patubo sukusukon dito nga tongan ni ngulutang naswadong donuaing deportibion uluan na sitong manang dangadong be uluan na sitong dito nga tongan ni hasyang ano. Sa sitong na gudang do agkaparbapaan paramaan nagabisitiruon
nagabi sorminan di tonga-tonga ni Hansol Maun dinalahu madala ni paranguluan si Ganupari. Alay marhiti-hiti turpukon di paingot hita buidoy gabi si Tirwota manang buidoy tapaking gabi suhat-suhat di tonga-tonga ni nguluta laho pauliulihon paturehon dohot paunehon akka panguluhonon di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluon. Alay na rumikot dadakolani di paingot na mangguriton surat Hebirun tuhita ganup dohot tusudi akan nama jahat turpukon. Di paingot anggo jolmai anggo portibion na merubah doon. Anggo jolmaun olodo alani situasi manang alani parukilan, alani sitaunon, alani partikian, dohot alani sinarungan, alani kahaulion na mansa, buido muba akahadirion na, buido muba pardopahan na, di pangalaho nang di pabainan. Tarlumubi ma ditiki na manguluhon, buido ima na gabi marhamu baun. Alanido ridok dison, ingotamu maaka na manguluho kamu na pabuahon hatani di batatu kamu. Jaladi udu tido turpuho madok muse ujung ni pardalanan nasida ma bere kamu. Hasatiaon na manahan sahan rodi ujung na ido na gabi sada suhat-suhat na tapake di tonga-tonga ni nguluta madok. Memang si tiruo doi bana, memang si hutono doi bana manang nadang. Alana dak sudi jol mabui manahan saharo di ujung na. Adong do na manguluhon pardalanan ni nguluon, adong do na mangajarhon aka pangajarion. Alay di pudian nyari gabe humosing pakatayon dohot persauran. Gabe terjadi manang gabe masa parhusoran manang Bali mangaliat tu bariba aka padohan nang pikiran. Nadamang dohot dahi nang nainahulungan di bagansan Tuhan ta Yesus Kristus hatani di mata nang sahur di tonga-tonga ning ulutang di bagansan obason paingutok kita. Ia panggurit ni surat Hebirun ima nama meakon Yesus Kristus gabe jolma gabe sada uluan na tumipo jalan na tumipul sian saluhutna. Jadi tumipo do Yesus sian aka parangan di pardi surga, tumipo do Yesus sian aka suruh-suruan, tumipo do Yesus sian aka panurirang dohot aka raja, tumipo do Yesus muse sian aka malim. Alani ido hasikopan ni panguluhonon di tonga-tonga ni Portibion manang kepemimpinan tadok ima di bagasan diri ni Yesus Kristus ay ibana do tumibo jalai ko marguru tu ibana do iko mamereng tu ibana do sude nasa na manguluhon na dihasyanganon asabuwi dengan hapeakan ni panguluhonon na ang godang totu sahali do marhusor, totu sahali do sa unak kining buhay taripar, manang mangaliat to na asing, pamikiriyon dohot hadiriyon. Nadamang dohot dahi nang nainahulungan, di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus, imanatayda na parjulong, songon sada sososonsong, na pinasahan ni na porsyang, na manurat buku Hebirun. Napaduahon molo dirajumi di tonga-tonga ni ngulutaon ta sulikit di tonga-tonga ni ngulutaon hira-hira isi duluan molo bibel taon manigati hatauluan sa sitong na adong do dua hata na paling
na masay pajonok-jonok padohanon uluan dohot parmahan. Pada narubi gumudangad do mamyakke hata parmahan. Jala Jesus pe dipeakot do dirina gabe sada parmahan na manguluhon. Alani molo disukunot tuhita muse suku-sukunon isi do parmahan isi do uluan. Boy do uluan ta presiden manang parmahan do dihita. Satu kepala daerah do tingkatan nau mekmet tu kepala desa do tuaka RT RW. Alai holani do uluani molo di partodion di parhuriota tadok ma uluani parmahani ima bui mai siapa dita sahatu parhalado dohot sude majelis parmahad doi uluat doi alai sunggul-sunggulna molo dipabagas musehata parmahan dohot uluani ise do uluani museh sude hita na pengudison uluat do hita ay ganup jolma ikut diuluhot do dirina jala di parmahani do dirina atong uluat do hita tu dirita sendiri alani jolma na sebuy manguluhot dirina jolma na sebuy maparmahani dirina dang mungkin datung buy tuki maparmahani donganna. Alani dong soso-soso siya turpukon idok nakining diayat na papituhoni. Ujung ni pardalan na sida ma berek kamu. Berarti manahat dong akka parbarita nauli na niguaran ni buku Heberon. Saat ro di ujung ni ngoluna di parmahani do dirina asa unang malua siya gonggoman ni Kristus. Unang moro tibana siyan uhum nahot ima hata dohot patik ni dibata. Alani do damang dohot dainang nahulungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus molo didok nakining diuluhod do dirina totu sahali na marlapatan doi ikon gabi dijolo do iko gabi sorminat do molo bahasa Indonesia iko gabi teladat do pangului uluani na manguluhon. Iko telada do. Iko dijolo do ibana. Itu makana Yesus di Yohanes 10 dibuat Yesus hata parmahani do hata dijolo do pangulu manang parmahan. Iko gabi tiruan do. Ahidok Yesus. Ahu ma parmahan na dienggan. Nasumeahod dirina umokop biru-biruna. Ahu maparamahan na din ganin na Jesus na marlapatan na ng taida siya padohaning. Molo parmahani hape molo uluani. Iko sitiruod do dang si hasurahan. Dak sitsahan. Siya laniro manginang. Molo tapilit. Nagabi uluad dito nga ni Huria, dito nga ni Home, dito nga ni Marga para sa taon, pastikan ikot tatotopod do sitiruod do pangalahon. Sitiruod do hadiryon na, sitiruod do pakatayon na. Asa gabi dinggan punguani diuluhon dito nga ni pardalanan. Damang doon dahil ng nanahulungan, di bagan sa Tuhan ta Jesus Kristus, di paingot na kining. Ito nga ni turpuhon dihita. Ujung ni pardalanan na sida maberek kamu. Manahad do manang nadang. Atong didok disi. Dang laus diuduti diayak na pawaluhon ni, lau paingotok kita, iya Jesus Kristus. Songonido nagtuari, songoni sa daryon, laus ido rodi sa liling nililing na.
Sebenarnya sa sitong na dadaholan hata tu Jesus on nanaing odol. Alay doho da tu hita na gabi uluan. Molo nanaing gabi manguluho kita doho sitong. Jala iko gabi sitok kita manguluhon. Iko boy do hita hot dang muba-uba. Jadi una kata iko boy do hot padohan na. Unang gabi adong tubuh hata madokon dak kata arian dak kata botahari. Ngagudang nuaing pangulo songonon. Ngagudang nuaing akan namang gonggomi aka parmahan na songonon ruba. Dak kata manugut kata botahari. Asing tikidopak asing tikitudal. Ngagudang nuaing na manguluhod dito nga itong anihas yang anon. Nasongonon partording. Atong, dada si tiruon. Alani ino sa halak pangulo, unang mubauba paddohan. Unang mubauba pakatayotak. Unang mubauba haputusatta. Ikotamay do, pemimpin manang pangului. Marpikir dohot, mardongan habisukon. Mula bahasa Indonesia di dogma. Dia harus menganalisa data dengan cara yang terukur. Asa unang buba-uba. Ikut terukur. Molodang terukur. Molodang bui. Hot. Pakatayon na Tentu sahali marsugut. Memak songoni do tabay ba? Alay. Ulala, tagati matsuha putusanin. Memang songoni do hudok kon natwari. Alay buhabay nudda ba? Ay natargugu daw makana asal upangalpukon padohani. Dang nasa dirikuin na. Alani dang buy songonon na gabi uluan. Itong-atongan ni hasyang ano. Nadamang doho dahil nang nanahulungan di bagansan Tuhan ta Jesus Kristus. Dung marudot na kining isi do uluan, sangod dia do uluan ni. Pungot mahita mo sing, tutong-atungan ni turpukta di bagansan o bason. Di do na kining ingot tamuma, aka na manguluhog kamu. Unang liyay hamu, na manguluhon hamu. Molo na yung paingotom muna pinamanguluhon ni molo sala, haputusan do padohan na. Mardongan habis suko dohot ala buho mahita. Paingoton ang sarap tarpasu-pasu na manguluhod dohot na niuluhon. Ay gudang do si bata sungoni. Nakuboto adong dihamu nagkamanginang ditiki na mamimpin kor. Masak ka na masa si sungonor rupa. Hindi ka dong maredde, adong manamabigi. Dong maredde zoloma. Dikritik iba na no. Hurag ta uro nakining ede mo na dang pasuwering. Sala roy. Alay ni suku may iba na. So ngodiro na sitong. Amang patuduha mo maningon. Barak kubuto eh. Muro na marit di buwasa gabi sa kunom mo. Na ini persoalan so ngono masering na muncul atong molo adong pangulo na hurang di pangulo konon na molo hurak pe parangenay. Mari ingatkan dengan berhikmatlah. Asa terpasu-pasu na niuluhon. Luhot na manguluhon. Jala molo sangap do tabahin uluan. Ditong-atongan yaka na niuluhon na. Tentu sahali. Dang masa biadong punguan na suarong uluan na. Ayo lo do punguan dang adong uluan na. Ala suri naing suri na yung ulu. Ape hulat syada do, uluon begitu. Dang bui suri, ulu. Halak batak madoka tahe, dang bui dua babiat sarurak. Dang bui dua babiat sarurak na halak matak. Namar lapatan dang bui dua na manguluhod di sadainganan. Ikos sada do. Molo piak kauluwa kita di ganup ugasata, alay ko tahapor siya do sa halak na bui manguluhon. Asa unang gabi, mardalan na sumarulu. Dang mungkin boy mardalan na sumarulu. Ay hari marulu pe, olo pili mardalan. Apalagi madang
dan merulu begitu. Ini boranton kan begitu. Hari di sidu piului merdalan, olo pilih-pilih perdalanan. Lemah, so isi uluna, barang binoto pion. Nah damang dohot dainang na naholongan di bagansan Tuhan ta Yesus Kristus. Disosoi matuhita muse marhite-hite turpukon, ya Jesus nahot ro di saliling-liling na do panguluhonon na di tonga-tonga ning ulutang. Jala ikot tusido hita marpusok. Ikot Jesus do nagabe suhat-suhat ni jol mana na yung manguluhon, jol mana nagabe uluan, manang naahape na niuluhon na, sangod dia pe panguluhonon na, ikot Jesus do suhat-suhat na. Unang nahasing. Ido pangiduan ni buku Hebron. Alana moloau do suhat-suhat muna, olo do umubah. Alay molo Jesus nakining hot, rodi saliling na. Dangadok kabubaon, dihata ni demata, dohot dihaputusan ni demata. Iko mardalad doi, iko sahut doi. Alana iko Jesus do suhat-suhat na. Iko nido nagabe tiruan, manang iko nido nagabe sorminat dihita, laho manguluhon, na pinasahat ni dibata tu kita. Buidoy keluarga, buidoy manguluhon akayanakon, buidoy manguluhon perusaha ape, dohot sudi manguluhon akan naradidik pe. Ikut Jesus do nagabe suhat-suhat di tonga-tonga ning uluta. Mulu bahasa Indonesia, Yesus menjadi patron untuk pemimpin masa kini. Ikut Jesus do nagabe suhat-suhat. Buasa, aha masih tiruota, aha masih persia jaratna sia Jesus di tonga-tonga ni na manguluhon ibana di hasiangan nung. Na parjulu sahaling na pinasahat di tonga-tonga ni turpukta di bagansan no bason. Tidok Jesus do pangulo na sitong napatupa dohot makalujahon haluaw. Sada karakter manang pangalaho na miyad dingulo ni Jesus songon sada uluad dihita didokmay adong do dibana pangalaho na toktong makalujahon haluaon tutong-atonga ni nadiuluhon na. Mula bahasa Indonesia didok seorang pemimpin harus mengupayakan pembebasan bagi yang dipimpinnya. Ikut dihalojahon na manguluhon itu, haluaon tutonga-tonga ni naniuluhon. Dia mana ni halojahon ni Jesus. Dia ma nabinain ni Jesus dihalojahon patupahon haluaon ni. Naparjulu sahali di palua Jesus dohita doho sudi nasa nadihan sianganon sian auga naduk-duki. Ahado auga naduk-duk at dorang sorodo pe Jesus. Auga naduk-duk na ape tua baranta ima uhum ni pahatik. Ido makanan didok di Matius 10 ayat 20 1:30 didok di sing Roma hamu tuau hamu akan aluja jalan sorat asahu pasonak kamu jako kamu maaugaku merguru mahamu tuau ay nalabok tuau jalan nasirep marroha asa dapotan hasonangat todimu ay nalabok dua ugaku jalan yang dong nahu papor satom. Jadi di panayang Jesus dibuat augai sian abarata asaneang pardalan na taon laho manopot haluaon na pinaradina ima surgo hasonan. Ima haluaon na parjulo dang besong pada narobi behita dang be ko buanom mo manginang lob putu bagas joro lau tutungon lau manesa dosa. Dang buano pidarapati dang buano be isude dang be pati kibe nagabe suhat-suhat di haluaon alay nung ngabe asini roha di bagasan Kristus. Itu manatajahan na kining di ayat na pasap di bidu 10 na kining di ayat
na pasapuluhon ay ayat na marudot na kining didok di bagasan turpukon unang maulo hamu ila-ilaon di pura na ragam jalan na lain ay patut marhiti-hitian sini roha gabi tuguro ha dada marhiti-hiti parpanganon adong dope pergumulan taringot tu si panganon di tonga-tonga ni hurian na nidapot to ni surah Hebron si panganon na ramun doho na suramun kan uhum ni pati dui uhum ni pada narubi dui di buku ni semusa alani ido di palua Jesus dui sian situan na torop asa udang betaringot tu si panganon be persoalan ningoluon alai nunga betari parsiani nunga betu asini roha gabe gonop ma padohan na di Efesus 2 ayat 8 santu sieng ay malua hita dada alani babayin na dohot alani guguta tung alani asini rohani Kristus do atong molotay hutod do pada narubi dang adok kita nataluk malua dang adok kita nataluk bongot tu harajaw banua gijang buasa ayo 610 patik nabinain di pada narubi sada pilang taulahon sudedo batal jadi mula dong 622 na taulahon sada lang taulahon asa 622 asa gabi to 610 gagal man 612 atong ise manatuk mangulahoni atong ise manatuk di pikiran na dang mardosa ay di pada narubi di jelas to unak kamu makaliangi ay di pikiran doi unak kamu makaliangi unak kaliangi bagas di dongamu dongas saripen di dongamu manang lubula manak kodana unak kaliangi itu masih di pikiran ngamardosa hita di si atong holanipe masa di ngolutta dang doho behita madapot haluaon ay diduk Jesus di Matius 5 ayat 40 alui aikon sikop mahamu songo namamuna na debanu gijangi sikop karena itu haruslah kamu sempurna seperti Bapamu yang di surga adalah sempurna siapa yang sempurna tak ada gitu alani mau lihat tema di Jesus nakining ay di palua au gai siak kita na mangikot na taidang siyan dalanan ni Jesus di tonga-tonga ni Portipion di bayan-ibahan na museng di pardalanan na in sa da sitiruod di hita hasangapo ni danggabe sa da na bersifat mutlak dipertahankan alay turu do Jesus tua do Jesus tu Portipion sumeyahon rina humokop biru-biruna alani sahalak pamimpin manang pangulo na tikos di tonga-tonga ni ngoluna ikonono do sumeyahon dirina ikonono do sumeyahon dirina humoko dongan idu makana moloridok hata sumeyahonon lebih condong tu hata agapaong manang agape olo makalujahon narikot di tonga-tonga ni ngoluni dongan alaidang pola diharap pon ibana jaladang diigil adong ubana siani dang diigil iko marbalo si tungoluna oddo sada ciri ni pemimpin manang uluan marhiti-hiti buku Hebron ikudang do pehita kan mulu taula si ulaon riko do perihita mau lihat ya mang mantak do kamu acara taibah memang luar biasa dohamu terus songo nakaba maberi-beri ngiba si bata so binoto be songo dia gaya niba madokon mau lihat tenang indah kan begitu ya bahkan mula dong kepanitiaan mula dong dihargai panitiai hira-hira songo dia dong sebagai namanguluhon na sida di sini anggota depab bah macoho majo margati majo nahasing majo anggota niyo majo dak pola bejo taon naro asa sudi makilala ina mana musiro kan asa sudi makilala na lujay
Unak sehulani ba ina. Nah ini yang butuh nariko Madison pamujion rikot di ibana balos ni ulana. Alay mo lo pangulo manang uluan na pinangido ni Jesus marhide-hide turpukon. Ikonolo sumeahod diri na berkorban tanpa mengharapkan imbalan. Dang pola diigil ahado upa ni ibanan siya ni. Ala diulahon ibanay pengorbanan doy. Na sumeahod diri do ibanan siya. Ino makana dito kon molo gabi pangulo. Ikonolo patutoruhod diri. Jala ikonolo gabi hatuban. Aido pagjuwon na. Ay si pata taburo iso para hamba Tuhan ke depan lah. Sa sitong na mulai terjemahon hamba Tuhan kan budak doon. Bahasa terjemahan aslina budak do evet begitu. Budak Allah. Alay coba jidok ketuhalak batak budak. Atu badu hamuinna. Manang japuruk ni debata do hamuinna kan. So nguna risi do bigiun nanti. Alani mo lo japurut ikonolo do imana marlea humokop na niuluhon na. Itu hati sebagai hamba nak dengan roha nagabi marroha hatubad do sa sitong nagwarni. Manang hati sebagai hamba. Nadaman doh dainang alay no ay nga maul hita maduhi. Nga maul tajak ko ni di tonga-tonga ni nguluta. Nga maul tayi daw di tonga-tonga ni ngulu si ganupari. Adong do pejoloma na ulo berkorban no ay ngon. Nga maul ka? Aku mabir dua macam itu hono sepata. Ayo lu nalusa muna sa toro. Abang padita maju berjulu berkorban. Itu rahman ang pinemu namun saya kan begitu ya. Nah ini mari kita lihat dulu ini. Padohanon di tonga-tonga ni ngulut tadamang dohot dainang nahinahulungan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus. Alani ikut di palua do namangihut adong panesaon di Jesus. Adong panesaon ni dosa. Molo pemimpin ni pangului ikonolo do mengampuni manang manalpuhon hahurangan ni naniuluhon na marroha marpangaju manang marroha mangilik do pangulo maradopon na naniuluhon na wa akamang situ nami buru behita marroha mangilik maradopon ruason manang gabi hita do silikon ayo kang ngasuharno aing gabi uluan do si silikilikon aladong don waing uluan na murah merdadi murah madili begitu. Ikut si soba-sobaon, si subuton rohana. Si bata ikut buano manok na botar tu jabu nati. Dohot pirani manok ikut buano nang gobala pitu tu jabu na baru be mobun rimas na begitu. Alay pemimpin ikonolo do patuto ruhot diri. Manesa dosa ni dongan na manalepuhon na humurang ni dongan na. Na paling hebat ikonono do pemimpin mangido maaf nangso hasalaan na. Ayang go hasalak do minta maaf wajar doy. Alay wado au minta maaf. Tujolo mana marsala. Hapi lang au na sala. Maaf maba. Mulo gabi tersinggung doho ala ni pakatayoki. Kan itu dia. Mulo gabi botcaroham ala ni padohan na hudok ko ni. Habis itong do nataruhi. Imana do nasala manjikapi. Ala hita ruto na sida. Madok. Mangido maap. Ido no aing nasusupa di tonga-tonga ni nguluton. Bere kamu ma haguturon hagaoron na masa no aing. Mulai siya tanggal 17 Agustus nunga mulai adong akahaguturo dohot hagaoron. Marhiti-hiti demonstrasi di tonga-tonga ni negara to. Ala tabereng ma adong dohaw dukon. Adong do napasirep roha. Adong do naulo minta maaf. Dia kapadohan na salpui. Maul jupahita na minta maafon. Maul jupahita na patoruhod dirion. Mulubui iko marsanga pa niya terus. Mati petaho hamu. Ala yang guau upartahat do harga diriku na begitu. Harga diri di atas segalanya. Molosong itu gagal do hita gabi pemimpin.
Gagal do hita gabi uluan di tongah-tongah niya siya nga ay konolo do amatta mangido maap tu geleng na. Ay iduluan, ikonolo do inata mangido maap tu geleng na. Molo sala do geleng, sala do hita. Maapa mangda, molo bakka tayok ki gabi, mabay ko tersingkungin na unang gabi, lilu geleng niya manginang. Ikonolo do inata minta maap tu amatta, sebalik na. Ikonolo patuto ruhod diri. Buha maasa unang siga rumah tanggawon. Buha maasa unang sursar rumah tanggawon. Masih patutoru diri Nabi mah. Idok mah dihalak batak. Iko narung do prinsip. Jujur mulan ibadah. Laos mulani dame. Iko narung do mga laosok kita. Asadong dame di tonga-tonga ni nguluta. Ay dang adong zulmaon na naulo manjalo hakurangan na. Itong nidok ko pe honatuari songono do pagkatayong mo tuwa niyon. Baloson na rin ho penatuari 2 tahun nak salpu 10 tahun nak salpu ina rin mo sa dukit doy. Songono do pangalahom. Alay mulo tapatutoro do ririhita madok. Aw pe ba sala do aw. Romo sa inatay aw pe sala do aw ba. Adong do pibada. Kadang adong be. Dami nama namian dito nga tong aning udutang. Nadamang dohod dahin ng nainawlongan na terakhir marhiti-hiti jami taon na naingtay dadang pula sudi sigatak pula lang magadyakuan nun mau gay pamudohodok kam. Na mangihut siya tong ni jami taon tay da jong di bagian di turpuk taon di bidu 10 tulun ayat na pa 12 hon. Didok ay 10 sada ay di balian ni parsauranido ditutung sibuk ni akadorpia dung dibuan situan ni malim muda rito baga sabiluk na badia ala ni rusa songonido ng Jesus di balian ni harbanganido iba na marsita konon asa di parbadia ibang soy marhite-hite mudar na sendiri. Jadi Jesus di balian ni harbanganido maka Yesus yang kita sembah Jesus natasobahi dada holan uluan tu halak Kristen. Dada holan uluan tu halak Jahudi alay uluan tu ganup nasa namang gulmit do. Ido makana adang di Jerusalem ibana disilakon. Alay di luar ni Jerusalem do di duluk Golgota. Buansa asa tu sude portibion marnida Jesus do Tuhan jala si palua. Alani ido Jesus tay dada hola palua hok kita. Alay do do palua hon bangso na asing. Alani ido pangulo na sitong dang makarikoton kelompok. Alay, makarikoton situan na torop. Begitu. Dakolan kelompok na di persoalhon. Ayo do jihana di tongah-tongah ni nguluta. Ay masa man nun pemilihan ni Gigapeyon bulan 10. Ini menjadi renungan untuk kita manginang. Dak pulau mailaw madohon. Bulan 10 kita akan memilih pemimpin. Mana masa. Jongjong mapangulo. Ira-hira buiru pangulo non. Gabi pangulo tu sudi. Dakola tu kelompok na, dakola tu pendukung na. Dakola tu na mabait suara tu ibana. Nah ini pergumulan tadi Gigapeyon. Kalau Gigapeyon do pe, buah musim mulu di Portibion. Boido pangulo na dihasyangan non. Makarikoton sudi situan na torop dang poladong pandang buluh. Sudah sarupa, nama dukung na sumadukung. Iko sarupa dia dupan na. Ay rap na ginongkoman na doy. Amen. Iko songoni matang yang tate. Alana, ina matokin na yung lahon ta. Lau pa sokon, pangulo di Gigapi. Atong martangiang mahita, suha-suha na Kristus Omma, suha-suha tabahin. Iko Kristus Omma, patron na bainota tu pemimpin. Pilihlah. Ay sudah hitan no na diutus misalkan. Pilih mai. Marhite-hite tangiang dohot ukuran ni Kristuson. Asa Jesus na manguluhon gigabi. Amen. Nah na mangihut terakhir. Lala terakhir ate. Terakhir na nagtaida mo se na dia sa plobat ay danga ay sa pulutulo di baheni. Tadapoton may bana tubalian ni parsaurani mamorsan haliaw ni. Tadapoton di bahasa Indonesia kita pergi
menuju manang bergerak. Moloridok tada potong maibana berarti gereja itu tidak bisa diam. Harus misioner dan visioner. Kesalahan di gereja tasalilingon masih terdapat pikiran di gereja tahun Holland memupuk manang-manang bornabori na di bagasan dope. Dang dope huida GKPI boy taripar mabuah berita nauli tu luar ni tembok Jerusalem. Odo na naing siulah honot tadi GKPI na manginang. Ikubuy niya tariparon. Asa una ko lagi GKPI na marsaulihon ng gabasan ni debata. Ikusudi portibiyon. Marsaulihon ng gabasan ni debata. Jala marpahatopoton. Kristus do Tuhan. Jala si palua. Alani di pargugoy debata mahitam. Mangulahon hatan itu hatam. Naung tolhas tu hita di bagasat tikyon. Rang manutup jami taon tay dehom mang sadaid dejo lau manguga manusoy rohan taon asa tajalo Jesus manguluhon nguluta asa diuluhuk kita tuha sitongan na di bagasan sakap na marede hitan siya bukid nomor 476 ayat sadang coba jo amang permusik nami 476 ayat sadang. Tadehon. Guru dia me Jesus yang beagung guru dia Yesus na gumoko panapuna tung salele ngau mangolu Yesus to napuna ayat na paduahon dang diam di Tuhan Yesus daging don rohaki salut nahu pansahan Tuhan Yesus Tuhaki nameang guru dia Jesus namu paunapuna tung salele ngau magolu Jesus ko napuna Artang yang mahitam iman tutung ali Tuhan hodo napuna ngodo namin uluhon mahami Tuhan ay hodong pangulo na sitong. Asa sitok kami mardala dito nga tungan ni Hasya nganon. Ay siya kudo urat ni Hasitongan marharuruan dito nga tungan ni Gudo nami. Atong parguguy mahami. Asa lugod na hami tahe. Tuk manguluhod diri nami. Alam na Kristus naung niyan di bagasak kami. Jala Kristus na mga rajay ngulo nami. Dumambay kami tuk, gabi marparangi, songon na ni halumuhon ni dimata di tanoon. Asa marhiti-hiti mang, gabi di patuk mahami manguluhon, rumah tangga, iyan hakon, parkarijuan, luhod sudi na saugasan na pinasahan ni dimata, di tunga-tunga ni ngulo nami. Asa marmulia guarmo, marsangap guarmo Tuhan. Dito nga tunga ni sudi panggulmit ni ngulo nami. Di bagan sa nobason, martangi ang kami mangiduhon tuwadupan mo na badiyay. Di sudi hagaw ron haguturon naman sa dito nga tunga ni negara namyon.
Homa Tuhan, natuat tutongan-tongan ni rohan sa luhut aka Pangulo naung tinotopo di tonga-tonga ni bangso namyon. Asa marserep ni rohan na sida, asa hulo na sida marroha sumiahod dirina, humokop hami na ginonggoman na, asa buhay marhati uron, buhay gabimian hadameon di tonga-tonga ni negara namyon na letuhan. Suwag sa ngonimang martangya kami musay di sudiruas ni Huriam, uluhon manasida, mangulahon akaulahon na si Ganupari, diaka parkarizuan, diaka ekonomi, dang dihahipason na pe, ho mana manguluhon na sida, asabuhi marlas ni roha sudi luhud na Huriam, nang diaka parsikola uluhon manasida, asabuhi na sida, di bagasan na habisukon pauzukon aka parsikolahan na. Jalabuhi na sida, di bagasan asin roham, laujupang dohot aka na pinarsita ni rohana, di tonga-tonga ni ngoluna. Suwak sa konima, di aka ruas ni Huriam, di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna nang di pakubasyon, di Huriam gigapi pamenon. Uluhon matuhan, sa luhut na aka na maguluhon di Huriamon. Ansa gabi marsangap guarmo di tonga-tonga ni Huriam. Di bagansan Kristus Jesus Tuhan namin, martangiak kami Tuhan. Amen. Tapuji Tuhan tang maredehita. Bantu bukrohaku siap dosa sirah sai mardame jalan sonang sai pamutorau asai daoku bohimi Tuhanku debata taitima Tuhatam rohaku honaing oloaku saingan liau joro bagas abadi aunku saibongon diau payanolong rohaku diwon Tuhan dilataku sopeau manangau Hatani di matang nagabi ujahan di hitan lau pasahatun pilihan imanatar surat di pudang Raja Salomo bidutulung ayat siang saharudiayan 10 pasangap majahuba marhitis siya kamuronmu dohot marhitis siya patumunaan ni sadok pangumuanmu jadi masih pincot maaka sopom jala sirnip tuak anggur aka pangilanganmu idut sahat nang tapas sahat ma pilihatang.
dogma ita. Tapasahat bang pilihat tatwadupan di batang martangi yang mahitang ali di bata ama namin na di banwa gijang di parhatobod rohanami dun siya nuduk ni rohanami hodumual linasang ulibansa na mauliutus dison hubasahat nami do pilihan hamon itun nami tuho say jalo jala paso-paso mapilihan namion asagabi danan panidangion para sauran dohut ulaon as ni rohang di huriamon. Bay mangulo nami gabi pilihan na hubar tulong mo ni Roham. Jala para sinuhot parohon haranson mo. Holong hasitongan. Dohot hadamyon mo di sa dog portibyon. Buhay maruhan nami marhiti-hiti to dim. Asa setogtong madog mauliyati tuhong. Di bagansan kuar ni anak mo. Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon ni toliro di pamatakun hosadohot guguki rodi saluhut artaku kupasat Ali ama namin na di banuang ginsang say pinorbatia maguara mo, say rumah haransaun, say saut malomoni roham di banua tungon sungun na di banuang ginsang. Lekon madihami sa darion hanguluan siapa rin. Sesa madusa nami sungun panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangudsunan. Palua mahamin siyan pangagong. Ayo dona puna harajau doh agugo rode asanga na hinahulungan ni Tuhan Jesus Kristus. Jalo hamu mapasupansu siya Tuhan de bata amanta. Jala mulak mahamu di bagasan dami. Di pansu-pansu jala diramuti Tuhan de bata mahamu. Di sodako Tuhan de bata mabuhi na Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan de bata mabuhi na Tuhamu. Jala di parasauruhum madamina tutod di munabing. Amen. Amen. Sama